Genduari mulai kita ersikap, ya, guna bengket kita ku bas kebaktin Minggu. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sipesikap pusuh ras ukurta guna ersembah man Tuhan i bas kebaktin enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas ingan enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Guna si e, mari sibengketi ku kata penaruh. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, si ncidahken kecibal anak-anak Dibata bagi danak-danak si mbaru tubuh. Kegeluhenta iandingken bagi anak si mbaru tubuh, si arus tetap ernalem ku Dibata. I bas kekotenta arus me kita erpengarapen ku Dibata, gelah banci nggeluh dingen megegeh ndalani kegeluhen si megati jumpa ras perbeben. Alu bage, tetap kita paguh dingen menang. Mari dage bengket kita ku bas kebaktin enda, gelah kita tuhu-tuhu nggejapken uga Dibata ngasuhi kegeluhenta si tetap erpengendes man baNa. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina tedis kam kerina. Guna ngalo-ngalo kemahen Tuhan si pesakatana i bas wari enda, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 152 ayat 1, 2 ras si peenemken ipandu pemusik ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia si njagai kegeluhen manusia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Ia kap Dibata si ngkelini dingen mereken kemulian bangku, Dibata kap gegehku dingen kecionku. Masmur bindu 62 ayat 8. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 457, 1 ras Perpulungen enggo banci kam kundul. Mari bengket kita i bas pujin man Dibata ulu kegeluhen. Alu sinik kutimai Dibata ngkelini aku, sebab man baNa saja ngenca aku ernalem. Alu teneng kutimai Dibata, pengarapenku man baNa saja ngenca. Ia kap Dibata si ngkelini dingen mereken kemulian bangku. Dibata kap gegehku dingen kecionku. Sipuji Tuhan, si mereken kegeluhen man banta, rende kita. Kinilangasu manusia i bas makeken pedah Dibata. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me nande si pebelin-belin dingen njagai anak-anakna, gelah nggeluh reh dewasana i bas ndalani kegeluhen. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me Bapa si negu-negu dingen ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. I bas kinilangasupendu makeken pedah Dibata, mari sipindo gegeh man baNa arah ende-endenta. Perpulungen alu mehamat iundang kami kita tedis kerina. Mari bengket kita i bas padan Dibata si mpetetap ukur manusia. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu. Nina, Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap, la pedas Ia merawa, dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. Meriah ukurta, erkiteken enggo ipetetapNa ukurta, e maka sipuji Ia alu ngendeken, "I bas Tuhan aku megegeh," telu kali. Perpulungen enggo banci kam kundul. Kekelengen Tuhan, bengket kita i bas ngoge Kata Dibata, bagin si pemena, ibuat erpalasken Esekiel, bindu 11, ayat 14 seh ayat 21. Enda kari iogeken secara tunggal. Mari siperdiateken Pustaka Si Badianta kami ngogekenca. Esekiel bindu 11 ayat 14 seh 21. Bagenda nina Kata Tuhan. Padan Dibata man kalak si ibuang. Kata Tuhan seh man bangku nina, "O manusia si ermasap-masap, kalak si ringan i Jerusalem ncakapken kam ras senina-seninandu kalak Israel si sangana i bas pembuangen. Nina, 'Kalak buangen e enggo ndauhsa inganna, maka ia banci ersembah man Tuhan i Jerusalem enda. Tuhan enggo mereken taneh enda man sikerajangenta.' Genduari, turikenlah man teman-temanndu si ibuang kai si kukataken enda. Aku nge si mahanca ia ringan i tengah-tengah bangsa-bangsa si ndauh, dingen kupemerap ia i bas negeri-negeri si deban. Amin bage gia, kidekah ia ringan i bas negeri inganna ibuang e, Aku nemani ia. E maka kataken man bana katangKu, Aku Tuhan si erdolat. Kataken man bana maka Kupepulung nge ia i bas negeri-negeri e nari, jenari Kubereken man bana mulihi taneh Israel e. Kenca ia mulih, arus maka iambekkenna kerina gana-gana si macik dingen si ciga ateKu si ijumpaina. Kubereken me man bana pusuh si mbaru ras perukuren si mbaru. Kuagui pusuhna si piher bagi batu, si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen Tuhan, mari sipersada ukurta ras kita ertoto. Bapa si mada perkuah ate, Tuhan ulu kegeluhen kami. Bapa si ngasup ngidah ndauh ku bas pusuh kami kerina si pulung enda. La kap lit si terligen i bas matandu, o Tuhan. Maka erbage-bage kal ibuniken kami perbeben. Etehndu kap kebiaren-kebiaren kami, kai si erbahanca latih ukur kami. I bas sada minggu enda, Tuhan, melala kal persoalen si harus ihadapi kami. Tapi igejap kami pe, tan lias keleng atendu tetap nemani kami, seh maka megegeh denga kami jumpa i bas wari Minggundu si badia enda. Ngerana dage Kam, Tuhan, gelah katandu si erkuasa ndemi pusuh kami kerina. Pengasup kemahenndu nehken katandu, gelah alu mbiar man bandu ipesehna katandu si erdolat ku tengah-tengah perpulungen enda. I bas Yesus kami enggo ertoto. Amin. Mari dage kekelengen Tuhan sibuka Kata Dibata. Kata Dibata man banta ibuat i bas Titus 3, menaken ayat 1 seh ayat 8a. Titus 3 ayat 1 seh 8a bagenda nina katana. Persingetilah ia kerina, gelah patuh man pemerentah ras si erkuasa. Ibegikennalah katana, dingen nggit ndalanken kerina dahin si mehuli. Katakenlah man bana, gelah ola ia ncekuraki kalak si deban, tapi erdame dingen meriahlah, janah mehulilah min perbahanenna katawari pe nandangi kerina manusia. Sebab kita pe nai labo sieteh mehuli, nggit ngelawan dingen erbahan salah. Kita ikuasai kerincuhen kula ras erbage-bage sura-sura. Kita nggeluhken kegeluhen si jahat dingen dem ate cian. Segat ate kalak kita, janah kita pe segat ateta kalak. Tapi asum Dibata si engkelini kita nehken perkuah ate ras kiniulinNa man banta, kita enggo ikelinina. Kita ikelinina labo erkiteken perbahanenta si mehuli, tapi erkiteken perkuah ateNa nge. Kita ikelini Dibata arah Kesah Si Badia si erbahanca kita tubuh peduakaliken, gelah sialoken kegeluhen si mbaru alu mbersihken kita. Dibata nguseken Kesah Si Badia si la ersibar man banta arah Jesus Kristus si engkelini kita, gelah erkiteken lias ateNa banci kita rembak ras Ia, dingen ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin si iarapken kita. Kata enda tuhu kap seh i jenda. Salam mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Kekelengen Tuhan, adi bas sekolah teologi igelari surat si oge kita enda, surat Titus enda e me salah sada surat-surat pastoral, ntah pe surat-surat penggembalaan. Igelari surat pastoral selain erkiteken isina e me petunjuk-petunjuk guna menggembalaken, erkiteken surat enda ikirim man pastor ntah pe man pendeta. Lit telu surat pastoral enda. Surat si pemena ras si peduaken ikirim man Pendeta Timotius, jenari surat si peteluken ikirim man Pendeta Titus. SK Pendeta Titus enda ipedarat Paulus. Mungkin sanga si ndai, adi Moderamen misalna, Paulus enda si membidangi SDM kuakap enda. Asum si e sekumna Lukas. Bage kuakap. Janah SK enda ndarat ku runggun kereta. Runggun kereta enda, kekelengen Tuhan, masuk ku wilayah klasis Junani Kepulauan. Junani Kepulauan enda pemekaren klasis Junani Daraten. Runggun kereta enda gelah enggo sieteh kekelengen Tuhan, termasuk runggun si sulit enda. Runggun si sulit. Erkiteken karakter jemaatna i je terkenal keras. Adi bandingken ras GBKP, runggun kereta enda bali ras runggun si la enggo cawir i je pendetana sada periode. Lenga 5 tahun, sakit. Lenga 5 tahun, mate. Langa 5 tahun, mis ngajuken cuti di luar tanggungan. Bage kira-kira perpulungen kereta. Adi sioge Titus 1 ayat 12, adi ogendu Titus 1 ayat 12, nina Paulus, sekalak nabi i Kreta nari pernah ngataken, kira-kira enda pendeta sebelumna di bas GBKP, si pernah jadi tugas, kalak Kreta enda perbual, bali ras rubia-rubia si merawa, kalak rangap si perkisat, nina Titus 1 ayat 12. Adi sioge bahasa Indonesiana, dasar orang Kreta pembohong, binatang buas, pelahap yang malas, nina. Oke, kira-kira gelah sieteh uga kondisi runggun Kreta enda ndai. Jadi kekelengen Tuhan, sebagai kabid si membidangi SDM, maka Paulus tuhu-tuhu jadi pikirenna kal kondisi Kreta. Jadi pikiren Paulus kondisi Kreta. Selain kondisi perpulungen enda karakterna kurang hulina, i bas sisi si deban reh gangguan i darat runggun enda nari arah guru-guru palsu si atena nontarken runggun Kreta alu doktrin-doktrin si palsu. Nina guru-guru palsu enda itandaina Dibata, tapi la sitik kal pe teridah arah perbahanen guru-guru palsu enda. La teridah arah perbahanenna, apa e ka arah postingen-postingenna, la teridah. Adi lit umpamana FB sanga si ndai, sanga si ndai langa lit. Kekelengen Tuhan, mungkin erkiteken si e me maka Paulus mpedarat SK Pendeta Titus, sebab gia enda dahin si sulit, yakin Paulus maka Pendeta Titus ngasup ngelakokenca. Jadi kepe lit pelajaren si idah jenda, ban jilena nge kepe pendeta-pendeta e, maka tempatken ia bas ingan si sulit dingen berbahaya. Bage, ban jilena. Gelah enggo ka sieteh, sebabna dung SMS enda, 300 kari pendeta imutasi, adi kebetulen kari SK-nta ndarat bas ingan-ingan sulit, ban kita terteki nge, maka kita itamaken i je. Kekelengen Tuhan, enggo dorek gundari tepuki khotbah. Langa ka sicakapken. Mari sioge lebe Esekiel 11 ayat 14 seh 21, ogen si ogeken pendetanta ndai. I bas Esekiel enda kekelengen Tuhan, asum bahanta enda isuratken kepe terjadi pembuangen nandangi kalak Israel. Kepeken i bas pembuangen enda kekelengen Tuhan, la kerina kal kalak Israel si e Jerusalem iangkut. La kerina ikut ibuang. Lit denga kang kepe si tading i Jerusalem. Adi bandingken ras istilah SK-SK ndai, lit denga kang SK penempatenna sekitar-sekitar Jerusalem saja ibahan, sekitar-sekitar rumah pertoton. Piga-piga i-SK-ken ndauh darat ibuang. Menarikna, kalak si tading ndai, kalak si SK penempatenna sekitar rumah pertoton ndai, erpengakap maka perban ia umat pilihen nge maka ia i-SK-ken sekitar rumah pertoton. Bage akapna. Akapna maka kalak si ndauh itempatken ndai erkiteken ia ibuang Dibata nge maka enggo ia ku jah ndai tama. Ia erpengakap erkiteken enggo lanai ate Dibata bage nge kalak ah ndai maka tamaken jah. Adi kita, aman kita jenda. Keamanenta terjamin erkiteken kita tading sada kuta ras rumah pertoton si badia pajek. Kalak-kalak si enggo ndauh ah ndai kerina, kalak-kalak si enggo ibuang ah ndai kerina, ia ibuang erkiteken enggo tadingken Dibata ia nina. Enggo melket ia i bas kuta kalak ah, adi ogendu ayat 14 seh 15. I jenda me jawapen Esekiel, "Tidak, tidak, tidak," nina. "La bagena," nina Esekiel. Kalak si ibuang ndai pe umat pilihen Dibata kap. I ja pe ia itempatken umat Dibata kap ia. Ia tetap kap iasuhi Dibata. i ja pe ia, teruh delengah pe ia, iasuhi Dibata nge ia. I bas paksana pagi iulihken Dibata nge ia. Nandangi tempatken kang kari ia deher-deher rumah pertoton, bage. Kulebuh kang kam pagi ku jenda, labo kam pagi joh lalap nina. Lit kang pagi paksana ku jenda ka. Si menarikna kal, reh nina Esekiel, "Ula megogo atendu erkiteken ndauh kam bas rumah pertoton. Aku," nina Dibata, "Aku jadi rumah pertoton man bandu. Aku rumah pertotonndu," nina. E maka, ya, gelah terhibur ka kari si ndauh-ndauh, gelah ula akapna Dibata ndauh ras ia. I ja pe Dibata ndeher ras ia, Dibata jadi rumah pertoton man bana. Mulihken kita ku Paulus ndai. Nina Paulus, sebagai kalak Kristen, kita harus tetap nginget maka kita enda nagangi dua kewarganegaraan. Istilah si kataken Paulus. Dua warga negaranta, warga negara ganda. Kita e me warga negara i doni enda, Indonesia. Alu bage sebagai bagin bangsa Indonesia, kita ertanggung jawab guna ndahiken tugas kewarganegaranta alu setia. Tapi ula lupa, si e sementara. Kita harus ngenen kewarganegaranta doni enda arah sudut pandang kewarganegaranta sada nari, e me kita warga negara surga. Jadi kekelengen Tuhan enda, kita gundari enda pe enggo tercatat sebagai warga negara surga. Jadi kalak si tek la banci ngenen dirina nandangi lawes ku surga, tapi gundari pe enggo i surga kita. Ras adi sadar kita si enda, mustina e mempengaruhi cara-caranta rukur. Kita warga surga kekelengen Tuhan. Harus teridah bas uga kita ngerana, kita orang-orang surga. Uga caranta ersidang, kita orang-orang surga. Uga caranta erbahan postingen, kita orang-orang surga. Maka robahlah kita kekelengen Tuhan. Robahlah. Mbaru denga kal si bentasi Paskah. Guna jadi warga negara surga, 1 Petrus 1 ayat 17 seh 19 ngatakenca, dareh Kristus kal iamburken. Seminggu denga enda, enggo kita lupa. Minggu enda igelari Quasimodogeniti, anak si mbaru tubuh. Biasana minggu enda irayaken sada minggu kenca Paskah. Alu alasan kekeken Kristus harus melahirkan manusia yang baru. Labo tubuh secara fisik si mbaru, tapi cara berpikir yang baru, cara bertindak yang baru. Secara penafsiren, situhuna khotbahta enda ngajuk kita gelah patuh nandangi pemerintah si erkuasa, tapi erkiteken kita i bas momen sidang Majelis Sinode, i ja dua wari nari kita milih pemimpin gerejanta, mbera-mbera kita enda ola bagi piga-piga danak-danak si kerja sama ia mbangun istana pasir. Jadi ope bangunna istana pasir, ersidang lebe danak-danak enda. Persidangen ndai pe ngeri enda ermit biayana. Ersidang me anak-anak ndai, tentukenna me uga kari potongen istana e, enggo cakapkenna. Ibanna perencanaan si matang, latih akap anak-anak enda kerina ngalis-ngalisi istana pasir ndai, ipekena-kenana, itamana batuna, menjile kal ipekena-kenana. Mon-mon tahan napas ka ia ngkuit-ngkuitsa gelah menjile kal istana pasir ndai. Kenca dung puas akap anak-anak enda kerina natap-natapsa ulih pendahinna. Enggo tatap-tatapna bage kundul-kundul medem-medem galang-galang ia ngenenca. Jenari rukur ia teluna. Kai nari siban gelah eriahna ukurta nina. Sitatapen ia bage kerina. Kai nari siban gelah meriah kal ukurta." E maka nina sepakat ia, "Mari sisontarken istana si enggo sibangun enda ndai." E maka kiam me anak-anak ndai asa gegehna, tipakina kerina si bangunna ndai, seh maka enggo sar-sar ku jah kerina kai pe lanai tading. E maka enggo puas kal akapna. Tawa ia. Mulih ia ku rumah kerina, seh rumah liga si nandena kerina kiteken. Gelapna kerina maka mulih. Mbue kal energinta kekelengen Tuhan keri guna SMS enda. Mbue. Langa idahndu uga panitia si erdahin i balik si enda kerina. Wilson enda seminggu si lewat mbur dung aku, ndari enggo kertang kuidah. Erkiteken jadi seksi acara, latih akapna rukur. Ngukurken tah kai deba. Kita la seh ku je ukurta, melala kal energinta keri kekelengen Tuhan guna SMS enda. Mari simanfaatken enda alu mehuli. Ula sisontarken ras-ras. Ise pe si terpilih kari sebagai pimpinen moderamenta, nina liturgi waktu ngelantik ia man banta kerina, asum isuruh pandita si metuana bas GBKP enda, pagi si terpilih e natap man banta kerina, nina, "Totoken dingen tatang-tatanglah ia." E maka sibegikenlah kari ndai. Labo nina, "Totoken jenari tatang kerahongna," nina lang. "Totoken dingen tatang-tatanglah ia. Doakan dan dukunglah." Adi kenca ia i datas, jenari erlumba-lumba kita kerina ngugur-ngugursa, ise pe la ngasup duduk i je, teklah kam. Ise pe la ngasup. Ula lupa ayat 3 kai nina Paulus, "Sebab kita pe nai labo sieteh mehuli," nina. "Si ngugur-ngugur se pe labo si mehuli ndai denga kal. Kita pe nai labo sieteh mehuli, nggit ngelawan dingen erbahan salah." Kekelengen Tuhan, berhenti merasa suci. Berhenti merasa paling baik. Kerina kita sidahen ise kita marenda. Kita iselamatken kekelengen Tuhan, nina Paulus. Labo erkiteken jilena kita lang. Labo. Kita iselamatken labo erkiteken jilena kita, tapi erkiteken perkuah ate Dibata. Lahirlah kembali kekelengen Tuhan, lahirlah kembali. Lahirlah baru. Tadingken kerina si male. Tuhan Jesus masu-masu kita. Ras kita ertoto. Bapa si mada perkuah ate, bujur Tuhan. Tuhu-tuhu kal keleng atendu kami, meherga kal kami enda kerina. Dareh anak biri-biri Dibata kal si maler, igudami dingen ipekpeki i bas kayu persilang gelah kami kerina enda atan. La ndube kami kalak si mehuli kerina enda. E maka ajarindu kami, Bapa, ula erpengakap maka kami si mehulina, janah teman kami seh kal genjengna. Ajari kami ngergaken keselamaten si enggo ibahanndu e alu menjadi ciptaan yang baru, mengubah pikiren yang baru, karakter yang baru, lahir kembali. Bujur Tuhan, i bas Yesus kami enggo ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, enggo sibegiken Kata Dibata, mari dage siakuken kinitekenta ras kita kerina tedis. Siakukenlah kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas tiap-tiap paksa ras ingan i doni enda, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam, turang ras senina kekelengen ni Tuhan Jesus Kristus, genduari ibereken kesempaten man banta guna ersikap, lako ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kam gejapken lias ras perkuah ateNa, si njayam kegeluhenndu. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta e me Masmur 50 ayat 23, ngataken, "Bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung si pepulung persembahenta sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta 450, menaken ayat si pemena. ras pengerana kami jadi persembahen si tuhu-tuhu ku adep-adepenNdu, o Tuhan. Ertoto kami pe bas kesempaten enda, Bapa, nandangi kerina kekelengen kami si enggo erlatih-latih guna ngerencanaken mensuksesken acara enda. Panitia, pasu-pasuNdu pegegehi, peserta i bas wari si sendah kenca sebagin acara enggo ilakoken mungkin mulai menurun kesehatan tah pe kondisi. Mindo kami Kam si mpegegehi ia tetap, Tuhan, lako ndungi sisa sidang Majelis Sinode kami enda. Ertoto pe kami bas kesempaten enda, Tuhan, nandangi kerina kekelengen kami, subuk si lit i bas ingan enda, bage pe i sebelang-belang GBKP, ngawan ni perpulungenNdu si mersan erbage-bage perbeben, kearun ate, pinakit, Kam si nampati ia ngalaken kerina perbebenna, o Bapa. Nandangi kekelengen kami, Lady Kristi beru Sebayang, anak serayanNdu, Tuhan, si i bas tanggal 5 enda berkat ku Kuala Lumpur lako ngikuti proses kemoterapi si peduaken. Tuhu-tuhu mekuah ateNdu kekelengen kami enda ras keluarga, Tuhan. Sampati ia, ersada kal kami jenda ertoto, gelah malem pinakit kekelengen kami enda. Tek kami kuasaNdu luar biasa, o Bapa. Bage pe nandangi kemahenNdu, serayanNdu, pandita bage pe pertua diaken i japa pe ringan, si banci jadi genduari i bas keadaan sakit mekelek. Kam si nampati ia, Tuhan, si mpegegehi ia. Ntah pe lit keluarga kemahenNdu, pandita ntah pertua diaken si i bas keadaan kearun ate, erkiteken kelawesen kekelengen nadingken ia. Kam jadi pengapul si tuhu-tuhu man bana, o Bapa. Bage pe, Tuhan, ertoto kami nandangi sisa sidang kami, termasuk pe pemilihen pimpinen moderamen kami, si jadi bapa bage pe jadi nande man kami, guna nerusken dahin 5 tahun ku lebe enda. Kam si milih kalak si tuhu-tuhu mbiar man bandu, setia man bandu, dingen ndahiken dahin enda alu ertanggung jawab. Panitia pe kerina, kerinana si muat bagin sampati, o Tuhan. Terkhusus Runggun Sukamakmur, si jadi tuan rumah i bas kebaktin kami erpagi-pagi enda. Pasu-pasundu kerina runggun enda i bas pelayanan bage pe sura-surana. Pengasupndu ia, o Tuhan. Ertoto erpengendes kami man bandu, Bapa, i bas sada gelar, Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. E maka mari kekelengen Tuhan, ras dage kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Bagi keleng ate orang tua man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata man kalak si erkemalangen man baNa. Bujur Tuhan, erpadan aku tetap nggeluh i bas keleng ateNdu. Sebab ietehna i bas kai nari kam itepana, iingetna me maka abu kap kam. Erpadan aku tetap. Kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengina, kiniulinna tetap seh rasa lalap. Enggo ibelaskenndu perpadanenndu man Dibata, guna peteguhisa mari ras dage kita rende, Kitab Ende-endenta 56 ayat 1 seh 3. Mari kekelengen Tuhan, Radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah kam ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Dalankenlah si ngena ate Dibata. Guna jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina kundul kam kerina. I bas erkedungenna kebaktin mingguta wari enda, mari tole kita ngataken bujur man Tuhan arah pertotonta ras kita ertoto. Ersemulih kami ngataken kami wari enda. Bapa si ni Surga, bas paksa enda ertoto khusus kami nandangi kemahen Tuhan, pendeta kami Tarigan mergana si jadi liturgis i bas wari enda, si melayani i bas Runggun Sukamakmur Klasis Sibolangit. BerekenNdu kesehaten kejuah-juahen Tuhan, bage pe kerina keluarga, nora ras anak-anak tetap Kam si masu-masusa. Bage pe kekelengen kami, pendeta kami, Pendeta Barus mergana, enda pe Bapa Kam tetap mereken kesehaten kejuah-juahen, kemalemen ate nandangi ia. Bage pe nandangi nora ras anak-anak Kam si masu-masu kegeluhenna. Bapa si ni Surga, bage pe nandangi dahin si enggo ampekenndu nandangi ia, si jadi pimpinen i bas retreat si banci kari ialoken kami, dem alu keriahen ukur la lit kekurangen sada kai pe. Bapa si ni Surga, endam toto ersembah kami, i bas gelar Yesus kami ertoto man bandu. Amin.